An duine is fearr dam ná John Morgan, mar bhíonn si anmhaig mar ceocht as choilead mar sin is an si. Stephen Gerrard mar tá sé má idol. Bhhaimí má tá sí an jazz agus tugann sé bíadam agus tugann sé rudí jazz dom. Nasty a Lucan mar tá sí gymnast agus buí sí an Olympics. Katy Perry. Tá sí ó an ita. Duine is fearr ná Justin Bieber mar tá sé ceoltar a bhá. An duine is fearr mar dam ná Messi tá sé imór pell má. Claire Graney mar Jenna si tá scoil agus tá sé anmhaig Jenna tá scoil. An duine is fearr dam ná tabhairt. Tá siad an jazz agus granmhair agus is mála a grúig agus dún siad rudaí le Thailand agus tá sé sin jazz. Niall i One Direction agus má Rádra. Smálam Niall mar smálam a órán agus gCathair. Tóran is fearr ná One Thing. Louis Tomlinson ó One Direction marall tá sé granmhair agus tá is féidir le cána go hiintach tá sé hiintach é cána agus is málam daoine granmhair.